Ọlárẹ̀wájú Atọ́lágbé o, Adérẹ̀mí sọ́jọ́ bí gbogbo ayé ló gbọ́. Ọlárẹ̀wájú Atọ́lágbé o, Adérẹ̀mí sọ́jọ́ bí gbogbo ayé ló gbọ́. Gbangba yekita o, gbangba yekita, ìta gbangba là bàgbà tó bá yege. Láńrè Atọ́lágbé sọ́jọ́ bí gbogbo ayé ló gbọ́, gbogbo òlú ló mì tìtì. Adérẹ̀mí Láńrè Atọ́lágbé orí rẹ̀ òkú ní burú, orí adìrẹ kì í burú kó fẹ̀yìn tirẹ̀ yé dúdú, orí òrì kì í burú kó máa yọ̀nù ojàre. Àjọ̀dún ọjọ́ tó péjú ṣe lókè pẹ̀kóyà máa fọpẹ́ ńlá fọ́pọ̀ oníbú ọ̀rẹ́. Kásẹ̀ rántí ọjọ́ tán bí wá sáyé òtó yẹ ká dún ní wọ́n ni. Happy birthday Láńrè Atọ́lágbé wà gòkè àgbà. Ọ̀gá wa Láńrè Atọ́lágbé okú bíbí re, bó ṣe ń ṣàjọ̀dún ọjọ́ ìbí ńṣe ni obojú wẹ̀yìn kó rọ́pọ̀lọpọ̀ òdòdó ti rọ̀ sílẹ̀ ti fi mu. Òbá máa fọpẹ́ ńlá fún ìyá wa màmá abiyamọ kọjá gbọ̀rọ̀gbọ̀rọ̀ lẹ́yìn oṣù mẹ́sàn-án tí ìyá fi dùgbẹ̀dùgbẹ̀ k'Adérẹ̀mí ó tó wálé ayé. Abiyamọ ẹkú ọ̀rọ̀ ọmọ iṣu ọmọ ajiná fún jẹ. Láńrè Atọ́lágbé òníyàn kú o, gbogbo wa pátá la sàmítà gbé tó àmì mi. Ọmọ Atọ́lágbé ńlẹ́ o, ọmọkùnrin rọ̀gbọ̀rọ̀ tó ń wẹ̀ lódò gbogbo abolóyè ọwọ́ ọ̀sẹ̀. Akíkanjú ọkùnrin tí fi gbogbo ara wù ní. Àjọ̀dún ọjọ́ bí òní rántí kú sẹ́kún lágbára Olúwa olùdáyé òun ọ̀run. Gíga gíga là gbọ́jọ́ kó máa júṣe fọmọ Atọ́lágbé lọ́jọ́ ayé gbogbo. Àpadà sí àbúrò nìkan o, Adérẹ̀mí ò ní fòsìlùgbà. Ọlárẹ̀wájú olówó orí jayé Atọ́lágbé, bàbá Joseph ni mo pè bẹ́ẹ̀ ó jàre. Ọlá rẹ tó ń lọ wájú ní padà sẹ́yìn mọ́ lágbára Olúwa olùdáyé òun ọ̀run. Afínjú accountant tó nímọ̀ tó mòye. Congratulations ọmọ Atọ́lágbé ọlọ́jọ́ bí òní ó yá máa fi gbádùn lògbà. Láńrè Atọ́lágbé ìlà ọ̀ràngún ni ọ́ o, ọmọ ògbóyè, ọmọ ògbìn gbòngbìnlá, ọmọ ògbìn lágbìn ìgbìn. Ìlàládé wà ẹ̀ fowóládé, ẹ̀yin lọ́mọ ògbóyè gbọ́lá. Ìlú ẹ̀rú ò gbọ́dọ̀ wó bẹ̀, ìwọ̀fọ̀ ẹ̀ gbọ́dọ̀ sùn. Èyí tó bá sùn láàárọ̀ tálẹ́ bá fi lẹ́ ajagun ńlá alóńgbéran. Amọ̀ta agbọ̀tọ̀tọ̀ àgùntàn. Eré ọ̀ràngún ló ń gbà wọ́ká, ọmọ wíwó ni wọ́n mú ní ṣẹbọ. Ẹ̀yin lọ́mọ ewúrẹ́ láníjẹlẹ́sẹ̀ gbàgede, àgùntàn láníjẹlẹ́sẹ̀ yàrá. Àkùkọ gàgà tó di kíkọ lálẹ́dẹ̀ ìlàjọ́sí. Ìyàn lẹ́jẹ́ lọ́dọ̀ bàbá tẹ̀yìn. Ọ̀ràngún ọmọ ògbóyè. Ìlàládé wà ẹ̀ òkòwò radérí. Ará àlà ẹkún o, ọmọ ẹkùn ọmọ ẹbọ sọ. Tewétewé ni mo yàn kọ nílé ha, ìhòòhò ni mo lọ yàn kà. Ọmọ àgbàrá ṣe mẹ́ta gbàlà níjọ́sí. Ìkan nú ẹ̀gbá àpẹrin, ìkan kò kejì gbò. Ìkan tó kù ló gbálẹ̀ Adéjọrin nínú pọn. Ibi tá a pẹrin sí là á pè lọ́gbọ̀n pẹrin. Ibi tá a pàgùn sí là á pè lókè jìgbò. Ibi tá a pẹlẹ́dẹ̀ sí là á pè lókè ẹ̀. Ibi àtètè tẹ̀dó sí là á pè ní tẹ̀dó. Ọ̀ràngún ọmọ sọ̀rọ̀ lómi lóló. Gbogbo ẹbí aláyọ̀ pátá ní fọ́n department akátádẹ́rà nípínlẹ̀ Ọ̀ṣun tí àwọn ní Láńrè Atọ́lágbé okú ọmọ ṣe. Ọmọ àjànàkú kì í yàrá, ọmọ táyà bá bí ẹ̀yà níjọ okú àfarafẹ̀yàn ṣe wọ́n ní Láńrè sẹ́yìn púpọ̀. Ìyáàfin Olúkẹ́mi Ọlọ́rungbèjà ní kí ọ. Adérìnwálé Oyèwọ̀ Ọmọlé Ọládọ̀sù Ògúnjìmí Ọdẹ́rìndé Àlàbá ọmọ ọba Adétutù tèmi nìkan. Ìyáàfin Mákindé Sáìdì Ìfẹ́wòye ibi ojúmọ́ ti mọ́ wá. Àtẹ̀mí Adéwálé Àràká akí ọ dáadáa. Òní kúgẹ́ ọ̀la kúgẹ́ múnugún àṣàmọ́dún kó o gbó kó o tọ́ kó o fọwọ́ pawó. Mi ò gbogbo wa la sàmì ẹ̀. Ó tán lẹ́nu ó kù síkùn fọ̀rọ̀ síkùn bí àgbà. Àràká olókùrọ̀ ọba akọni. Èmi la pèdè fókè lábàbà mọ́jójó tọlọ́mọge fi gbàgbé jẹ́. Ìlálé téńté, ìlálé téńté, ìlálé téńté, ìlálé téńté. Ìlà tó ṣùpá o, ìlálé téńté. Ìlà tó ṣùpá o, ìlálé téńté. Oníjàsè mọ́, oníjàsè. Oníjàsè mọ́, oníjàsè. Àjọ̀dún Ìgbòyè o, oníjàsè. Àjọ̀dún Ìgbòyè o, oníjàsè. Oníjàsè mọ́, oníjàsè mọ́. Àjọ̀dún Ìgbòyè o, oníjàsè. Àjọ̀dún Ìgbòyè o, oníjàsè mọ́.